Selamat siang, dengan saya Dok Wul. Kali ini kita akan membicarakan mengenai infeksi pernapasan, pilek, dan radang tenggorokan. Saat ini hadir bersama saya Dr. Istiawan, spesialis THT yang akan membicarakan mengenai infeksi radang tenggorokan dan pilek. Dokter Istiawan, lagi musim cuaca pancaroba seperti ini ya, hujan. Kalau di sini kita lagi salju nih guys, tapi kalau di Indonesia lagi musim hujan. Ini sering banget ya Dokter Is, pasien-pasien yang hamil dia sering mengalami pilek dan radang tenggorokan sakit menelan. Nah, batuk juga. Bagaimana Dokter Chris mengatasinya? Siap, baik. Terima kasih Dokter Wulan, Dokter Wu ya, ceritanya ya. Baik, sahabat Dokter Wu sekalian. Jadi pada prinsipnya sebenarnya satu, pilek dan batuk itu merupakan refleks fisiologis. Jadi pada saat kita udara dingin dan kue bisa batuk, bisa pilek juga, itu refleks fisiologis. Nah, kalau pada ibu hamil ataupun siapapun kita, yang paling pertama ini terutama kita ngomong ibu hamil aja ya. Jadi sebenarnya pada prinsipnya adalah kita mempersiapkan diri kita kalau akan kita pergi ke tempat yang dingin atau ke banyak hujan dan sebagainya. Jadi karena kan orang hamil itu kan rentan ya, kita masukkan obat segala ya. Nah, kita harus mempersiapkan diri tubuh kita dengan baik ya, termasuk makanan bergizi, istirahat cukup, kemudian olahraga lah untuk menjaga daya tahan tubuh kita. Itu yang pertama. Terus yang kedua tentunya karena ibu hamil itu kita tidak boleh memberikan obat sembarangan, apalagi di semester pertama dan kedua, karena pembentukan janin dan organ-organ itu harus matang dahulu gitu. Jadi kalaupun batuk pilek ya memang dokter THT akan selektif sekali memberikan obat batuk dan pilek hanya jika diperlukan. Tetapi kalau dia saya hanya pilek karena suhu karena kita terlalu capek, ya cukup dengan istirahat. Kemudian kalau ada virus tentunya biasanya kita tadi istirahat 5-6 hari harusnya bisa sembuh sendiri. Nah, kecuali kalau kemudian ada bakteri dan sebagainya, dokter THT atau dokter kandungan pun akan memberikan obat yang tentunya akan dipilihkan yang aman buat ibu hamil, karena tidak boleh sembarangan. Jadi prinsipnya adalah kita menjaga tubuh kita sendiri, jangan sampai batuk pilek itu berlebihan, kurang lebih itu. Jadi kalau pileknya berlebihan pada saat ibu hamil, biasanya cukup dengan nasal spray yang isinya air garam saja. Jadi dicuci aja hidungnya supaya debris atau ingus kita bisa keluar dengan baik dan tidak menempel virus atau bakteri di situ. Kurang lebih begitu prinsipnya. Iya. Oke, sahabat Dok Wul, sampai jumpa pada episode berikutnya. Bye bye.